Ia o le aiga lenei o Salu, Simi Finauga mai Vailoa i Palauli. Ia, e le maotua aua e fai mai le tala a o matou toeaiina e lou tama ma le toeaina lea, fua lau tautala i lou matua, ae aua ne i matua au upu ae te laitiiti. Ona i ai lea o le manatu, ia, leai o se tala i le mafutaga o lou tama na toatolu Salu e fai e le aiga lenei i Vailoa Palauli. Taimi la lenei, ua leai se Salu, o le toe lea o le matou aiga lea sa toe nei, o le sao lea. Ia, muamua lou tama, Salu Finauga, ia alu atu Salu Siaaga, toe o Salu Simi Finauga, ia lea ua valaau le Atua. Ia e moi lava e tutusa suafa o Salu, ae eseese taleni a toeaiina ia. Ioe, o lou tama o le faipese, o le taimi pese Samoa. O le isi Salu o le tapuai lava ona faiva. O le toeaina lea, o le mea faigaluega a le Atua Sa Lusini. O le mea faigaluega a le Atua. Leaga e failauga i le Metotisi, a o au fesoasoani i le EFKS, ou te manatu foi lea i ai ona tofi i totonu o le Ekalesia lea. E i ai lava lea o le mitamitaga i o matou loto, tagata e tutupu mai le aiga lenei o tagata e o e ave le finagalo o le Atua. E i ai lea o le manatu, lea ua saunoa ia le tina i le aiga i Tuanai, ia, ua nanau ma fai mai, ua maliliu toa, ua maumau ai auupega o le taua, ia, i lo latou lava tino lea faa-Tuanai. A o le tino lava ia faa-Vailoa i Palauli, e le o maimaua auupega a le toeaina. E le o maimaua, o lea e teu fatu e tagata Palauli auupega a le toeaina lea. E talitonu i ai, o lea foi e i ai isi toa ia e saofafai mai, tulou. Le ala lea e ala ai ona ou fai atu, e le o maimaua auupega a le toeaina, o lea matou te uu ma matou solisoli muliaao ai. Ioe, a o le upu e fiafia le aiga lenei e fai i le matou tama lea ua alu, auauna lelei e ma le faamaoni, ulufale maia le fiafia o lou alii. E i ai lea o le manatu, o le mafutaga ma le tama, e i ai le vaitausaga na oo atu ai matou nonofo i Savaii i le aiga i Saitapaa. Matou nonofo ai lava lea, e le tau faamatalaina ia le faasoa a ia toeaiina i le matou faalogologo, ia ma matou maua ai foi ia o matou tino nei, aua e moi lava na ona tau, a lea la ua alu lou tama, alu Sa Lusini, alu le isi Sa, a lea ua matua manino lava le matou mafutaga ma le matou iloa i o matou itutino uma nei. O le ala lea, ia, fiafia ai ua maua se avanoa. A o le upu lava ia i le mafutaga o le taimi na matou i ai i Savaii, ia, e le tau faamatalaina le tele o aoga o le tama nei. O le isi foi mea e le galo i lenei tama ma lana meaalofa ia i matou, e le fiafia i ni mea uumi. E le fiafia le toeaina ae tautala umi. Ioe. E i ai foi le taimi e... A o le aoga foi ia o ia mea. Ioe, le aoga ia. Ia, o le ala lea e ala ai ona ou fiafia ua maua lou avanoa, ia, ua maua se taimi e faamatala ai le taimi na matou mafuta ai. Ae tasi foi le isi meaalofa e le le Atua i le toeaina lea, e lima ola ia o le toeaina, lima ola ia o le toeaina. O uta i le vao, o le gataifale i le sami, toeaina muamua lea na oo atu loa i Vailoa i Palau. Faatoa vaai lava lea o le matou nuu ua i ai se toeaina ua alu toso le upega i gatai o le fale o le matou faifeau i le alavai na i ai. Ioe. Faatoa toso ai lava lena se upega talu ona tafe lena vai. Ia ae tou iloa la le i'a foi lele lea na maua ai o le pau ulu lea e tau e tatou i Samoa. Faatoa iloa e le matou nuu e tele le i'a na i ina i le upega a le toeaina lea. Ia na uma ai lava lea toe sau Salu, o atu isi au o le matou nuu e toe toso ai le upega, e leai lava ma se mea na toe maua ai. Le ala lea, e eseese taleni i nai toeaiina nei. Ia pei o tulaga ia o le isi mea i le toeaina e osi aiga, osi aiga ia o le toeaina lenei i so o se matou faalavelave fai. O le lua, o le isi uiga o le toeaina e faaaloalo. O le faaaloalo ia i le matou tama a o mafuta ai i Savaii i o matou aiga. Ia, o nai mea ia lea ua ou manatua ma toe aumai i lenei taimi, ia, a o le tele o upu, e le lava upu e faamatala ai le aoga o lenei toeaina. O le isi mea i le toeaina lea, pe te lagona tou silafia uma, lea sa faia le fale sue toto foi lea i Motootua i aso la, pe i ai nisi o outou, ia tele ina fai fua e si toeaina na tou o ai lava lea, a o la e fai fua e si toeaina ia mea ia. Ia tasi lena aoga o le toeaina na i ai i lena taimi. Ia pei o nai mea ia ua ou manatua, e faafetai ai i le Fofoga o le Po e tusa ai ma le avanoa o le matou taupeau mamao mai, ia a o lea ua manino le mata o le vai, ia ua tuua le mafutaga nei a le matou tama ia Salusimi Finau i tulaga pei ona i ai le valaau paia a le Atua. O sa matou tala lea, e le faoa e pei ona ou fai atu o le toeaina e le manao i ni mea uumi. Ia malie lou finagalo, o le a faaiu lau molimau i le pese a le matou nuu matou te faamavae ai. Pei ona ou fai atu, ia o ai e maua le pese, usu mai, a o ai e le maua, ia faalogologo. Le mamaega e tavita mai ona tana, aue loto e ua nuti momoia. Ua faapena oe le mana pea. Oi talofa o le ata tetea, ata tetea. Lou fatu e ua tae mai mai ai le tino le ua moni, aue o le alilo i lau lupe o le ae sola, fai nei le papapakia. O le ae talafulu i le ao, na moe ai o le tama. Ai ai o le alofa e tō mai i le pasopoia. Liai mai ai lou solosolo e tofa. Au mai o me se pata mavae ai. Aue le loto e maliusuaga. Lau teu faloalo lenei wai lou fatu. O le masala faua e tuai au. Malie le papai tau ma le fagailalau, papai galagala, le toga fau e faitala. Aulu lua lua ae sola ma lua o lele tafa o le ae talafulu i le ao na moe ai o le tama ai ai o ni o alofa tu mai i le pasopoia liai mai ai au solosolo e tofa. Faafetai tele lava mo le avanoa.